Ngailut tibukim lou ho ahung lhung jong um tan, tuhin an neh lai tau hin. Amaho hi jing lhah kipat na huhhingna camp program kipan dei tai. Ama hi, amaho lah a chapang pen. Na min ipi tam boi nang chu? Lensongou. Hoiya pat na? Na khomin ipi ham? Hang? Na min ipi, na khomin ipi tai? Chatong. Chatong, Chatong. Sa. Haneh vo, haneh vo, haneh vo. Gin nang napi lou lau ham? Nang bu napi lou lau na? Oi, Hegin, Hegin bu la. Ipi da ong? Ibola naneh lou lai ding? Hegin hi bu pi no tang vo bai. Chone o. Hegin hi bu pi ti ham? Nang na machama naneh thei lou ham? Kihon ka bah diu na. Oh, kho lou, kho lou. Mi khat kipi doh ngai inte ama bah ding na. Mi khat kipi doh ngai e. Hegin bah ding a chu o. Hicho hi nungah phal tah tah ho. Ngailut tibukim lou ho an kong sem a. Bang hi ve, lang hi ve o. Nungah phal tah tah ho. Acha. Nungah chong neo. Ama hi la min pi tai? Chonghoi. Nungah Chonghoi. Acha. Yes, khomun nom chi chi na. Achom na. Acha, acha. Haneh vo, haneh vo. As, uning. Introduction ka bol a. Ti chu. Oh. Haneh vo, haneh vo. Sa. Haneh ne vo, haneh ne vo. Avah nan la hin sei jeng ta ong le na. Kai. Avah nan la hin sei jeng ta ong. Avah nan la hin sei jeng vo ong. Ngailut tibukim lou ho hi, lungset dam thei dan hi o. Acha. Pathen in amaho hi ka pahcha lei, ati ho chu hi ve. Pathen pahcha lei. Tahsa i vet teng u le eihon itiham khat i gel vang uva. Lhagao mit a i vet teng le amaho hi mi hampha pen, lungset um pen, homtho um pen chu hi tauve. Ngailut tibukim lou ho. Vangam ni teng le koimacha tibukim lou um talou. Hiche leiset ponin bou ahin. Vangam ni teng le hiche leiset ponin hi i kipohdoh talou diu. Vangam a chu tibukim lou um talou ding, mitchol vai jong um talou ding. Tuna boinu in khomu louva a en itobang ham ti helou, eiva vangam nikho teng le vang amu dei tai na. Nge, lalam jong akhut lang khat cha thei lou vanga hi thi them jong na. Vangam ni teng le khut lang ni ajap thei dei tai na. Pathen phat dan hi. Pathen in kem lolhing ta. Phatthei aboh a, ngailut tibukim lou hon, huhhingna kichen tah, penthahna, thi lungmonna nei theina diuvin. Ave jouse, nam mite ho, Pakai oja tahsan ho jousen, taona i geldoh diuvin, Pakai minin kitem uve. Ngailut tibukim lou ho dingin. En ngol a tao thei tao hitin. Ina jingkah nilhah maicham a tao thei tao hitin. Ajeh chu amaho hi mihem mit vet dinga homtho umlou banga um u hitan. Ahivanga Pathen in ngailutna dihtah a eipeh u, tuni alhachanu le alhachapa jong hi, hiche ngailutna mangcha a chu amaho hi khantum umlou beh a, ngailutna neitah a sasah lhon a, alhagao angailutpi lhon hi, hiche inam sung uva Pathen lhacha hitia tibukim lou ho ngailu a, mitlhi sopi a, suthenga, jana, ngailutna neitah a sasa hi mi vang umlou din kagingchan, hiche hi tunin adema ataitom ho, ahethem lou ho jong hi akioimo pon, amaho chu eiho dinga gancha kivah tengle a booster kiti, akhanna dinga, ajoh phat loiloina dinga kipi lou le ahitabanga chu, tunia adem ataitom ho, example a sei dingin Sonneo holoi, Demlal holoi, Reverend Solal, Evangelist Solal ham amaho loi, Evangelist Solal holoi. Amaho loi in ha dem in dem jongleu, hitabanga ngailutna hi anei u hinam ti vang hi igel a hile lungdon umtah khat chu ahi. Hia chu amaho loi ahin demna pa chu eiho dinga booster, ihatnau, lhagao lama ihatnau akibena ahi. Hiche hi khava hung kihel a, hung kipolut pa mi tampin ahin chal a, hung kipolut hegin jong tuhin damsel in, ankong sohna pangin, tu chunga ngailut tibukim lou ho ankong sema jao Pa Lilin. Pa Mei. Sa. Pa Honeo jong an nani ata hila. Khopoi, khopoi. Kai na du na mo. Akin le, akin a pat a sai ne du he o. Nge, nge. Hallelujah. Pathen in eilungsetna. Oh. Hiche ngailutna hi Pathen in adei chu. Ngailutna. Eikithopi ho ngailutna, eichunga thilpha bol ho ngailut kiti Pathen in ngailutna asim ahipon. Tibukim lou ho ngailut kiti hi Pathen in ngailutna dihtah asim. Hiche ngailutna jal a chu cross a thisan a hung lhat uva. Hiche ngailutna jal a chu tunia Lhagao Theng a o a hung vil u ahi.